Zanter datt et Buergen a Festunge gëtt, war d'Waasserversuergung ee vun den Haaptproblemer. Esou och an der Festung Lëtzebuerg, déi beim Drénkwaasser nieft de Pëtze virun allem op Quellen aus de méi déif geleeëne Virstadquartieren ugewise war. Den Historiker Guy Thewes. Also d'Drénkwaasserversuergung am Mëttelalter an och zur Zäit vun der Festung war e ganz grousse Problem an der Stad. D'Topographie an den Héichtenënnerscheed tëscht der Festung an de Faubourgen huet et mat sech bruecht, datt d'Drénkwaasser an der Stad rar an an de Virstied laanscht d'Uelzecht vëlleg war. Ronn am Pafendall natierlech, do hat een d'Quellwaasser, do war guer kee Problem. Mee wann een an der Uewerstad gewunnt huet, dann hat een u sech kee fléissend Waasser. Dat heescht, d'Leit waren op d'Pëtzer ugewisen, och op, se haten och Zëttären, fir d'Reewaasser opzefänken. Domat ass da gekacht ginn a gewäsch. Dat begiertent proppert Waasser aus dem Gronn an dem Pafendall war eng reegelrecht Handelswuer an ass mat borer Mënz an der Uewerstad gehandelt ginn. D'Drénkwaasser ass eigentlech eropbruecht ginn, dat war dat Quellwaasser, wat ënnen am Dall erauskomm ass. Dat ass dann eropbruecht ginn, dat war esou e bësse wéi de Mëllechmann, ass dann de Waassermann eropkomm mam Quellwaasser, fir dat do ze verkafen. Jiddefalls fir déi flësseg Laascht duerch déi Héichtenënnerscheeder vum Gronn a Pafendall erop an d'Uewerstad ze schleefen, war eng sportlech Leeschtung gefuerdert. A Krichszäiten awer war dës Méiglechkeet verspaart an d'Festung Lëtzebuerg duerch d'Isolatioun op seng Pëtzer a Reewaasser ugewisen. Dat war eben e grousse Problem an dat wosst de Vauban och, wéi en d'Festung ugegraff huet. Dofir huet e jo och net nëmmen um Lampersbierg attackéiert, mee och nach op der Rhum, well ee vu senge Pläng war och fir einfach de Grond anzehuelen an dann hätten d'Spuenier, déi d'Festung verteidegt hätten, guer keen Zougang méi gehat zum Drénkwaasser. D'Suite ass bekannt, d'Festung gouf ageholl an de Vauban huet d'Verteidegung ausgebaut an och de Problem vum Drénkwaasser versicht an de Grëff ze kréie fir ze verhënneren, datt an Krisenzäiten d'Festung ënnert Waassermangel géif leiden a villäicht esouguer riskéieren ausgedréchent ze ginn. Hie wosst eben déi Schwächt vun der Festung an du huet hien eben, wéi en d'Festung verstärkt huet, huet en och ugefaangen nach zousätzlech Pëtzer ze bauen. An dat waren du 3 Pëtzer, déi bäi dobäi komm sinn. Mir huelen un, datt déi gegruewe gi sinn am spéide 17. Joerhonnert. Mir wëssen net genee, wéini se fäerdeg gi sinn. Also vun 1720 un hu mer Beleeg, datt se, datt déi 3 Pëtzer fonctionnéiert hunn. Haut an 8 Deeg wëllte mer dann am Detail op déi Stater Pëtzen agoen, wouvunner wuel dee bekanntesten deen aus der Groussgaass ass, do wou deem seng Plaz bis haut de Roude Pëtz heescht.